Koktisalo Teliamurani Hodrai amchaio Tipra Motha yakarwi 42 family ni 109 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Teliamura amchaini MLA Kalyani Roy. Haste gwnangwi salbrumno choliya Tipra Motha yakar laimani batailaimung. Salbrumno Krishnapur, Teliamura, Mandwi, Takarjola tei Golaghati amchaio thakliya Tipra Motha yakar laimani competition. Abo hai kheno koktisalo Teliamurani Hodrai amchaio Tipra Motha yakarwi 42 family ni 109 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Teliamura amchaini MLA Kalyani Roy. Bodol swlaimani pandao manjakha Teliamura amchaini BJP neta Nitish Kumar Saha, Nandon Roy akosong. Bodol swlaimani pandao MLA Kalyani Roy koksil samung tisakha Tipra Mothani Supremo sak baithangbo tei Greater Tipraland ni kok tei saliya. Bini bukhugo tabuk constitutional solution ni kok simino khwnawi mansio hwnwi. Teliamura বিধানসভা কেন্দ্রের হদ্রাই এলাকায় তিপ্রা মথা থেকে 42 পরিবারের 109 জন ভোটার ভারতীয় জনতা পার্টিতে সামিল হয়। আপনাদের জানিয়ে রাখি যে সারা তেলিয়ামুড়া জনজাতি এলাকা থেকে একটা আওয়াজ উঠেছে যে তারা এখন সব, যারা এখনো ভারতীয় জনতা পার্টির বাইরে রয়েছে, তারা ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করবে। আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে যেখানকার ভোটার ওই এলাকায় আমরা তাদেরকে জয়েন করাবো। আমাদের ইতিমধ্যে প্রোগ্রাম রয়েছে আগামী রবিবার আমরা প্রত্যেকটি, যেহেতু সামনে বিধানসভার অধিবেশন, এর ফাঁকে ফাঁকে আমরা বিভিন্ন এলাকায় গিয়ে, সেখানে গিয়ে আমরা ভোটাররা যারা এখনও অন্য দলে রয়েছেন, তাদেরকে আমরা জয়েনিং করাবো। আমাদের দুস্কি, রাংখল এবং অন্যান্য এলাকাতেও জয়েনিংয়ের পর্ব আমাদের তৈরি আছে। সূচনা আপনাদেরকে আমরা জানিয়ে দেব। তারা বুঝতে পারছে যে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড কখনোই সম্ভব নয় এবং আপনারা জেনে থাকবেন যে তিপ্রা মথার সুপ্রিমো নিজেও এখন গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের কথা বলেন না। তিনি ইন্টারলোকিউটর, ইন্টারলোকিউটর থেকে শেষ করে এখন এসছেন সাংবিধানিক ভাবে, সংবিধান মেনে জনজাতিদের ডেভেলপমেন্ট। এটা তো ভারত সরকার এবং কেন্দ্রীয় সরকার কোনোদিন, এটা রাজ্য সরকার এবং ভারত সরকার কখনো অস্বীকার করেনি এবং তার জন্য আমাদের অর্থমন্ত্রী নির্মলা সীতারামনজি স্পেশাল প্যাকেজ ঘোষণা করেছেন। যাই হোক, মানুষ, সাধারণ ভোটার যারা তিপ্রা মথাকে সমর্থন করেছিল গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের স্বপ্নে, তারা আজকে বুঝতে পেরেছে যে পরিষেবা যদি দিতে পারে একমাত্র ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার, যেটা কেন্দ্রে এবং রাজ্য রয়েছে, সেই সরকারের দ্বারাই তাদের ডেভেলপমেন্ট সম্ভব। My name is David Jamatia. I'm from Khamarbari and I like BJP party. That's why I joined today. Thank you. From which party? From which party you have joined? Before I was working Motha. Tipra Motha. Now you have joined BJP party and you want to work for BJP. Yes. Okay, thank you. You are most welcome. Thank you. Phiyaba Bidhan Sabha chongmari paimani yagulo tamoni bagwi Tipra Motha yakar laikha hasteni burung burung Tiprasarok, abono twiwi kwrwi mungsa swrai swrai phirokmung. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.